Mi pares un astore Luisa, è primo piano. Attenzione, decima mesa, una mesa più avanti. Venite avanti, piano. Guarda la televisione. Mi pare la televisione pubblica. Eh no, se ti chiedono non vicino. Poi cherimus un bidone vicino al comune, lo dico.